¿Tienes una notificación? ¿Me has regalado algo, Clover? ¡Un regalo! ¿Me has regalado algo? ¿Y eso por qué? ¿Qué máquina? ¿Qué es esto, tío? No mires tráiler ni nada. Instálalo y juega. My Voice Su. ¿Qué es esto, tío? Venga, lo juego. Pero porque ha sido un... Y yo, muchas gracias. Me ha regalado algo el Clover. Por la puta cara, tú. A ver, si me dice que lo... Él sabrá por qué. Entiendo que tiene que ser algo guapo. A ver. Por la cara del Clover me ha hecho un regalo, ¿eh? Guapísimo. Clover, no será... una puta mierda, ¿verdad? Jugar. Prepara tu micrófono y tu voz. Hostia, Clover, ya sé lo que es esto. Vaya, este es el zoo que voy a cuidar desde hoy. ¿Y tengo que hacer yo los sonidos de los animales? Clover, no me lo puedo creer, tío. Joder, tío. Es un poco raro, pero suena bastante divertido. Flota bien en el agua, pero en tierra parece que viene de tomar unas copas. Adoptar. Pato. Ponle nombre a tu animal. Patoni. Grabar la voz. Ah, un momento, que cada animal dice lo que yo le digo que diga. Eso pues está guapísimo, ¿eh? O sea, no tengo que hacer los sonidos de los animales, ¿sabes? No tendría que graznar, sino que podría decir cosas, ¿no? Que diga PSOE. PSOE, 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 PSOE. Qué coñazo, esto va a volverse loco, ¿eh? PSOE, PSOE. Uf, esto va a ser un coñazo impresionante, lo he escuchado todo el rato, ¿eh? Vale, la oveja. Me. ¿Qué estoy haciendo? Clover, eres un hijo de puta, tío. ¿Qué coño es esto, tío? Ah, perdón, esta es la cabra. Eso es lo otro, la oveja. Los dos somos guapos. Hostia, ¿pero quién juega esto y por qué? Es una fumada, gente. Es God, loco. Es una fumada, gente. Uy, eso se me ha quedado pillado. PSOE. Vale. Qué locura, tío. Claro, y esto cuando lo... ¡Qué locura! Es una fumada, gente. PSOE. Vaya puta esquizofrenia de juego, tío. ¿No hay ningún gato? ¿Cuántos animales hay? High level performance. Vegetables. No os esperaré que yo haga serie de esto, ¿verdad? O sea, no. Quiero decir, ni voy a jugar esto más de 15 minutos desde ahora. O sea, no va... Me hace gracia que me he puesto un margen de 15 minutos más porque hay algo en mí que lo está disfrutando, ¿sabes? Hay algo dentro de mí que dice, hostia, en verdad está guapo. ¿Dónde va con la chepa, negro? ¿Qué es esto, tío? Pero, negro, ¿hay alguna puta mierda que no haya jugado? Dime una mierda que el negro no haya jugado. Dime una. ¿Cómo hace el reno, necro? Vale. Según necro, el reno hace así. Vale. Vale, siguiente. Adoptar. ¿Esto qué es? ¡Hostia! El rey de la selva. Buah. Vale, parece un zombie del Project Zomboid. Un momentillo, otra vez. Este está bien, es un león viejo. Claro, es mayo. Que no sabéis de naturaleza ustedes, tío. Mira, queda poco, ¿eh? Vale. Rinoceronte, el siguiente. Perfecto. Creo que lo he clavado, ¿eh? Mira mi león. ¡Qué máquina! ¿Y mi rinoceronte? Está perfecto, ¿eh? Yo me lo creería, la verdad.
Algo así, ¿no? ¿Vale? ¡No! ¡No! ¡Para! ¡Joder, mierda! Coño, me había salido perfecto, tío. ¡No! ¡No! ¡Para! ¡Joder, mierda! Coño. Espera. Muy bien. Este es muy bien. Muy bien este. Este está muy bien, ¿eh? Este está muy bien hecho, tío. ¡Un depredador! Bien. Tía puta, pobrecillo, A ese hay que sacrificarlo. Vale, siguiente. Vale, pero este oso parece como muy buena gente. No lo vamos a hacer agresivo, lo vamos a hacer en plan medio tontillo, en plan de... ¿sabes? Le pega pecha. Le pega pecha lo que le he hecho. Bájel, bájel. Vale, día masivo. Yo es que cada vez que invito al rubio parezco Miguel Bosé. Yo he llorado contigo en Discord, my G. Yo he llorado contigo en Discord, my G. Esto es lore profundo. Decir eso es lore. Espera. Un momento. Es que este da vergüencilla. Este es rarillo. ¡Lo he hecho perfecto! ¡Ay, mierda! Eso se ha colado. Lo he hecho perfecto. Y yo lo he hecho perfecto, hermano. Ya está. Esto ya es lo último. O sea, la huella digital que yo voy a tener es la que ya tengo. Es una locura. Mi huella digital es vergonzosa. Está muy bien hecho, aún así, Aún así está muy bien hecho. He llorado contigo en Discord, my G. No, se ha ido la olla, no. No, espera. ¿Cómo era? Es que es... No, es que no sé cómo es que es jodido. Porque hace un cuervo, tío. No, es muy jodido este, Este es complicado, Me jode haberlo hecho también, me jode, Me jode haberlo hecho también. Lo he hecho muy bien, tío. Me jode haberlo hecho también. Vamos a verlo. Qué locura. Qué locura, Esto y el jueves Subnáutica, Que te despierten de este sueño, chaval. Que te despierten ahora mismo. Espera, es que es un gemido muy... Tiene que ser uno más continuado de 3 segundos, creo. Otra vez. No, porque es como... ¿no? Está muy bien, pero puede ser mejor. Perfecto. Clavado, hermano. Clavado. Pues ya estaría, señores. Hasta aquí el simulador de zoo. O sea, My Boy Zoo. Yo he llorado contigo en Discord, my G. Regalo que me ha hecho. Vamos a hacer una exposición rápido antes de terminar de cómo han sido los animales, ¿vale? Tenemos aquí a la tortuga. ¿Vale? Tenemos aquí al Yo he oso. llorado contigo en Discord, my G. ¡Ven aquí! ¿Vale? My G. Tenemos al tigre. Yo he llorado contigo en Discord, my G. Tenemos al gorila. Yo he llorado contigo Y en el Discord. resto que... Bueno. High level performance. ¡Un depredador! Vegetables. Clover, me cago en tus muertos.